Kardom B News 7 Thanbang Nili Bapuram Senar Non Birtang Tonpen Arjuponik Tha Dokmuka Basic School along Karbi Farmer Association Mate KFA Pen Chepatir Pi Ponsi Awareness Amai Kedeng Pon Pen Labangso Awareness Amai along KFA Dokmuka Head Branch Committee Amai Phu Chon Teron Pen Chepatir Pi Ponsi Cheng Pen Kijud Anta Ing Samjin Pen Mai Pachun pon lapen bangso awareness asai ke deng pon nangkok lake non malom jasemet pen ili karbi akhayatum he malong ke pangreng bi wo chainong chelong phak lapen kaprek ke pangreng ason du piglo woifit sitame ason tin ka pangreng ason along sitame ale aphanpu anutin sitame klemlo sita kachini kenang sot do lapen asontin kapangreng along ta vaccine lapen medicine lapen kosonsi kapangreng nangjima lahai hui lapen spray machine lapen vitamin adowai sitame rad aphan ron tekang si dokmuka arat aphan kachongdat kachutiki arat aphan than pere tekang lapen kachirok tok awareness amai along alohi aman pen kachetong dun KFACC amai phu tingku ingti lapen Robinson Teron KFA VPCC Amaipu Hemari Rongpi Spokesperson KFACC Chandra Terang Public City Secretary KFACC Lapen Veterinary Department Pen Kachetong Dun Dr. Anthony Phangcho Manager Cattle Demonstration from Manja Lapen Akehai Roton Ronghang Veterinary Tesiam Private Pen Center Dipu Alangli Atum Chetong Dun Si Maya Long Dokmuka Arada Phan Kaprek Angreng Nangji Ason Anta Chethan Chimum Tekang Si Dokmuka Arad Iki Chophejo Rad Do Anta Alangli Atumaphan Ning Kangsam Akero Pipon Muka Pen Rensing Killing Report B News 7 Lapen Non Birtang Ton Pen Lang Ponik Tha Nangadun mga tuwid pang sini lo, nangadun mo de, so mamang sini dia dah, dasar desain dia orang dasar tu, nangadun sini lo. Asal ini bangke, waktu itu tapi bang bangke, non cilong jangan pangre, pangkang kalau tahu. Sedikit tidak bang, kalau dia cilong jangan pangre, itu sudah pangre, tak mana dia. Sekarang sudah pangre, kalau dia tak suruh, aku pangre mereka. Buat berapa ini? Kalau itu foto, pula. Rất là vì nên là nó không phải là việc khác là iPhone Pini Dokmuka Basic LP School along Niltum Cafe Pen Patir Pipon Mate Dark Head Branch Pen Patir Pipon Lapen Niltum Central Committee Tabangan Chirap Chitu Lapen ke Veterinary Department Pen Nashitong Dun Manager Cattle Farm Cattle Demonstration Farm
Dr. Anthony Phangchu lapen ke Difu Poultry Farm Manager alang litumen tadak Dr. Rohang Sangho akai sita medana sitong dun pen dok muka kara dapan long hong pangreng wo buka penceng lok lapen ke chainong pangreng aputhak suasiki mate serok to amai bipon aso gi bipon long penang ani tum dak dok muka ara datum mate sai chutuki ara datum na sitong dun pen aso program bang mesen pen pachuponi lo lapen ke nilitum cafe pen cerap cetusi dak na sitong dun ara dapan ku epakwet sitame pipa jirlong lo lapen ke spray mesin sitame kong hek sitame nilum ikang rot kang long lo lapen ke wangi ani sitame an susi ke claim ke dami phan mate kapre ga department pen sitame tum dak damuka ahawa long sai katiki ara dapan awar sai mate kapre department pen cerok ramai bi phanil tum chisik pondo alang li tum ben birta loplote mentu manil tum ki bi phanil apona pilo plote li tum kewang lapen officer tum man sitame dak kewan pen dak arada phan alang li tum kelong nang arait mate se ki ken pen penang sarkar pen ai scheme hai awar sai han ki bi phan mate keloing phan li tum cherap cheto tum posi dak khan tekang transpen pini dak basic LP school long nilitum cherok tok amai ki bilong nitum marji dikluipen mate ajak dikluipen nitum han na pin khat na pin lar nitum coaching hon central committee karbi farmerization amai phu ake hai tengkuing ti lapen ke alang litum claim rapet abitung tum doan penching wai ching sai pen nang litum long bangso cherok tok asai binangji mate la so amai binangji pu pen litum pini atarik mate arni hot pen nitum pini bangso sai ing samjin pen misen pen tum pachun pontheklo lasi sontak thak nilitum kibang hilanga porong samela son misen son cherok tok amai bang nitum bipon ingtung lapen ke bipon hilang sitanon lom kam kadok ave ke claim saya mokha sai ki tiki mokha jujelang la sila hepa jud det pen ko puthoni tum ki biji adi maklong sami tum thik pon lo la si sonak thani tum bipon ji seta pini bangso basic LP school ki bipon la bangke jasmet pet pini ki bipon la bangke veterinary department tum sike bang doktor ake hai Anthony Phangchu lapen ke doktor ake hai Roton Rohang alang litum si misen alam than pon lo mate kupi koson ma ke pangreng nang ji hormu hortam mendang lok ke cheng chainong pen hak pen mate bi lapen voka kadok ave asai anstami rata phan kupi koson si ke pangreng nang ji ma la so puthak kadok ave than lap pen nilitum karjutum stame misen pen tum arju pon long lo la si sonak thak ke misen a department phani tum hangsi mate nitum central committee pen chingki si la son thot cherok to amai bang nitum bipon hilang pusini tum mathapon lo lasi churo lo nitum afrangsi ke churo pon jini tum kaching hon central committee along amai phu ake hai tengku ingti la penalang tum claim rapet abitung tum an phanstami central committee along tum an phanstami abang pibang pu tum an phanstami tum dokmuka head branch in penalang tum phan churo lo asong thasi pini ke bang along sitami tum doctor tum phanstami churo lo lasi pini tum non alang nitum phan ko puthot alang nitum kaching hon tengku ingti sir president karbi formation central committee lalang nitum abitung pen ku sitame ni letum pinang pajirdo la sinitum pini ki chetong aratum an phanstami ku stame pak pakron ponlo la pen kala vitamin mate medicine mo khase tame hormu ke pangreng long ku pi ko sansi so medicine pinang jima ke patheji aphan la pen o apran pa meji phan samela so dawai stame ni tum pini ron ponlong lo la si ni tum chorolo la si ka to ka ve alam an setame ni tum central committee pen chingwa chingsai si ki bang hilang por an ki claim pon pu